Laras tim Dim buka kulkas tengah malam. Ambil coklat, snack, dan gorengan. Pas balik badan, tiba-tiba lampu nyala. Dan ada sosok pakai jas berdiri di meja. Dia buka mikrofon mini. Saya Presiden 9 tengah malam. Terima kasih sudah memilih kami setiap jam 1 pagi. Laras, lah, kok kayak kampanye? Presiden jawab, besok ada pemilu. Tolong jangan pilih buah ya, itu partai sehat, musuh kita.